Fideo dosbarth ti chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Creu hafaliadau differol. Wel, beth yw hafaliadau differol? Mae hafaliadau differol yn cynnwys deilliadau yn yr hafaliad ei hunan. Chi wedi creu dx neu dt, ond a ydyn ni'n gallu datrys hafaliad sy'n â differiad ynddo fe. Wel, dyma enghraifft i chi. d2y gyda dx gwar plus 4 dx minus 6y yn haflu sin x. A bydde angen chi ddod o hyd i yn haflu rhyw fynegiad yn x. A mae'r ein yn anodd. A felly, dewch chi ar eu traws nhw nes ymlaen yn eich gwaith mathemateg. Ond, ar hyn o bryd, mae angen nifer y dechnegau newydd yno ni, ond ar hyn o bryd, ni mi edrych ar y rhai symlaf. Byddwn yn edrych ar y sefyllfaoedd le rydym yn gwybod sut mae cyfradd newid yn perthyn i'r maint ei hun. Mae cyfradd newid yw dx, fel mae yn newid gyda x, neu dx dt, fel mae x yn newid gyda t. Enghraifft, efallai rydych chi'n gwybod bod cyfanswm dadfeiliad ymbalydrol, radioactive decay, mewn cyfrannedd a chyfanswm y deunydd ymbalydrol sydd yna. Dyma ni, a hanner oes yw mewn 1600 blwyddyn bydd yr elfen yma yn colli hanner ei maint. A hanner oes, beth yw hwn, redon, yn 3.2 diwrnod. Felly mewn 3.2 diwrnod mae'r elfen yma wedi colli hanner ei faint. Os rhown n fel nifer y gronynau ymbalydrol, mae n yn mynd i fod yn fawr iawn, ni'n gwybod, bydd y newid dros amser, felly newid yn n dros amser yn cael ei ddynodi gan dn dy dt. A gan fod hyn mewn cyfrannedd ar nifer, gallwn ni ysgrifennu bod dn dt mewn cyfrannedd â n, neu lluosi gyda c yn lle'r symbol cyfrannedd yn haflu c rhyw gysonyn c lluosi n. Mae hyn yn hafaliad differol trefn 1. Mae hwn yn trefn 2, ac mae ail differiad gyda ni yma, differiad cynta, felly un differiad sydd gyda ni yma, a byddwn ni angen datrys hwn i ddod o hyd i n. Rhyw hafaliad yn n gyda t. Cyfradd newid mewn bywyd bob dydd. Wel, model o'r sefyllfa bob dydd byddwn ni'n dweud. Os ydyn ni'n edrych ar ffôn symudol, mae hwnna'n hyn ffôn symudol, mae gwerth ffôn symudol yn gostwng mewn cyfrannedd a'i werth presennol. Gallwn greu hafaliad differol sy'n dangos hyn. Felly wrth gosod p fel gwerth y ffôn, y pris, gallwn ddweud bod differiad p gyda t, cyfradd newid p mewn amser, mewn cyfrannedd a minus p, gan bod e'n gostwng minus p. Neu ni'n gallu gosod c yn lle'r symbol am mewn cyfrannedd a, felly dp dt yn haflu minus c lluosi p. A ni angen i c fod yn positif, achos ni angen y minus o flaen y mynegiad positif. Felly mae hwnna'n hafaliad differol sy'n cysylltu p a t. Gwaghau tanc dŵr. Mae cyfanswm y dŵr sy'n llifo allan o dwll mewn tanc, mewn llawr tanc, twll yn y llawr, mewn cyfrannedd ag ail isradd cyfaint y dŵr yn y tanc. Gallwn greu hafaliad differol sy'n dangos hyn. Felly, eto rhown fi fel cyfaint y dŵr. Felly dywedwn bod dv gyda dt, cyfradd newid v gyda t, yw dv dt, mewn cyfrannedd a minus, achos ni'n dod lawr, ail isradd cyfaint y dŵr, ail isradd v, neu ni'n gallu gosod cysonyn
a mi alw fe'n lambda tro yma. Felly minus lambda lluosi ail isradd y cyfaint fi. Felly hafaliad differol yma, lle mae lambda yn positif. Byddwn yn edrych ar sut i ddatrys hafaliadau fel hyn yn y fideo M2.3.7F. Hafaliadau differol trefn 1. Gwahanu'r newidyn. Bydd chi'n gallu gweld sut mae rhain yn cael eu datrys nes ymlaen.